Sirman ou ki frekant lanmizik, ou'n bezwen tann non O&M Entertainment. Kisisa O&M Entertainment? Zisteman, sa ki nou pou konnen dan topik konversasyon pour la bomaten. Alors, se DJ Oscar Constance e DJ Michel Cometan ki zwenn mwan la bomaten, kot nou pou koz en pti pe zisteman lo sa O&M Entertainment. DJ Oscar, DJ Michel, bonzour. Bonzour, Carole. Konman zot sava la bomaten? Byen, mersi. Byen, mersi. E gou pou get zot konmsi zot full anform, full uniform, konmsi nou pe koz en kou lo O&M Entertainment. Kisisa O&M Entertainment? Well, O&M Entertainment i en group ki'n ganny lanse apepre 3 an pase. O&M Entertainment li menm i mean Oscar and Michel Entertainment. Wi, keksoz ki mon pa ti pou konnen, mon kisisa O&M? Mon bezwen demande ki savedir O&M, savedir O i pour Oscar, M pour Michel. E zisteman, annou konmanse. Dir nou lekel Oscar, lekel Michel prezan. Well, Oscar i mwan menm. Mon krwar laplipar dimoun i konnen. Krwar pa si annan dimoun ki pa tro pa konn ou, en? Yes, mwan menm mon DJ Oscar. Mwan, mon en zabitan La Digue. Mon ne, grandi La Digue, devlope La Digue, e apre pos segonder, la menm la ki mon war Mahé enteresan. Mon desann Mahé? Mon tenir Mahé menm konmsi pa'n monte. Pa pe mont ankor La Digue konmsi? Non, monte. Selman konmsi pour travay, tou keksoz, isi Mahé menm. Sa letan ou'n tenir Mahé prezan? Wi. Michel. Well, parey dir Michel, mon se DJ Michel, mon apel Michel Cometan. E lanmizik i mon lavi, mon viv lo la. Yeah. Pa sorti La Digue ou? Non. Sa bout deor la, be se pa mwan. Be li dir pour reste Mahé. Mon pa al laba, mwan. Ou pa ale? Mon pa al laba, wi. Problenm tousala. Savedir, anba O&M Entertainment, si mon byen konpran, i annan en bon pe keksoz ki zot fer laba, zot DJ, zot fer Silhouette Cruises, zot entertainers, dir nou trwa, kwa ki enkilke dan sa portfolio O&M prezan? Ki nou kapab gannyen ladan? En package sa. Ya, wi, me ou kapab, nou kapab DJ only. Apre nou kapab, bar osi nou donnen, parey nou donn bann, nou annan bartending konmsi. Parey, nou kapab donn ou waitress osi si ou bezwen. Konmsi, a whole pack konmsi, i depan ki ou demann, nou delivre kwa. Savedir ki bann kalite levennman ki zot fer, zot pran tou fonksyon zot, oubyen zot annan serten keksoz ki zot fer, fonksyon, serten zot pa fer? Well, nou, tou keksoz ki annan pour fer avek entertainment, nou fer. Parey si mon annan en maryaz, mon kapab check zot? Si ou annan en maryaz, definitivman, ya. Nou kapab donn ou, parey Michel i fek dir, nou kapab donn ou DJ, nou kapab donn ou barman, nou kapab donn ou waitress. En sel package, a? En sel package, yes. MC tou? Non, MC pa dan zot bout sa? I, nou kapab ganny MC, selman nou outsource MC. Outsource. Ah, outsource. Yeah. OK. Savedir, dizon, parey mon dir, si mon annan en maryaz pour fer, mon check zot, dan mon kontra ki i annan barman, i annan DJing, MC si mon le, mon outsource la, si mon vin ek mon MC, e apre? Epi ou kapab ganny, parey, si ou pe dir nou, donn nou bann legzanp, bann dimoun ki, konmsi ki nou pe mazinen i kapab fer bann travay, like, dekorater, nou kapab annan cameraman, konmsi nou kapab outsource sa bann dimoun, akoz nou kontak ek sa bann dimoun. Artis ki ou anvi vin sante dan ou fonksyon, nou kontak ek sa bann dimoun, i pli fasil. O&M Entertainment, i sa non ki nou'n tande toultan. Ya. Me selman DJ Oscar, mon krwar ou'n konmans avan, ou ti ou tousel avan, non? Toultan nou de Michel oubyen? O&M toultan nou de. Toultan zot de? O&M toultan, ya. Akoz mon rapel, mon krwar en fonksyon, mon'n deza ale, mon ti war ou tousel. O&M pa ti ankor ouver sa letan. Pa ti ankor ouver sa letan. Yes. Akoz lontan ou lo chat, konmsi koze. Yeah. All right. Savedir, la, i annan en poz COVID. Nou tou nou kapab vwar. I met en poz lo tou keksoz. Be, annou tourn letan ti napa COVID. O&M ti deza la, i ti egziste avan COVID. Konmsi, dizon dan en nwit, kantite keksoz ki ou kapab fer dan en nwit? I tou depan, parey, si ou pran Desanm, parti from Lendi to Lendi, li. Lendi to Lendi, napa poze, a? Ya, ya. Prezan i depan, like, kan de landrwa pe call ou, si ti annan de, nou kapab kas an de, parey nou dir, i al en bor, mon al en bor. Si ou bezwen trwazyenm DJ, nou annan ankor, nou annan DJ Kevin from KMK, sa en zwer ki siport nou full time. Konmsi nou, like, tou sa ki ou demann nou, more or less nou pou kapab delivre, konmsi, like, yeah. Savedir O&M Entertainment i annan menm kantite letan avek menm letan ki zot DJ zot? Non. Oubyen i separeman? Yeah, separeman. Mon pe DJ i annan, like, 25 an. 25 an depi ler ou pe DJ? Yeah, depi ler mon pe DJ, yeah. Mon'n konmans dousman, dousman, mon pe DJ around depi ler mon annan 15 an, apepre. Yeah, mon ti ankor La Digue, yeah. Ti ankor La Digue. Apre, konmsi ler ou desann Mahé, ki annan ONM i formen? Non, non. ONM in formen pe letan apre. Selman nou de Michel, i annan plis years nou'n konn kanmarad, years back konmsi. Akoz nou'n zwe dan diferan group, la, nou'n tann bann group parey TMD, nou'n ladan, TDS, i ankor la li, anyway, by the way. Ki TDS i more or less like bann DJs from all over, nou fer en group. Parey nou dir, si ou bezwen trwa DJ, kat DJ, nou pran pour nou outsource. More or less. Outsource. Yeah. Savedir si en zour nou pou anvi konnen kote zot ete, kote zot baze, kote nou pou vwar zot, zot performans? Pour le moman la? Non, konmsi depi avan menm, konmsi. Non, avan nou ti partou, partou. Me la pour le moman, vi, tout an respektan protokol lasante, kote nou vwar zot la? La nou kot Wave Bar pour le moman, ya, kot... Kote sa? Ex Bar Peser. Ex Bar Peser. Nou laba. Ki bann zour la? Vandredi, Sanmdi nou la, ya. Happy hours. Ki bann ler? Depi 6 er, 5 er nou la, Vandredi nou ale. Konnen, selman tou respektasyon lasante, bann zafer, ou konnen. Tou sa zafer, fodre ganny obzerve, tou sa la. Tanzantan, dan mikro la, ki distans, ki distans, ou konnen. Dimoun i ekoute. Savedir la, letan COVID, eski i vedir pour dir COVID in vin en menas pour zot biznis? Yes, en gran menas pour nou biznis. Sirtou... Dan ki fason la? Sirtou bann plan ki nou ti annan pour sa lannen, ki nou pa'n fini lannen pase, konmsi son lannen avan, 2019. I annan nou pa'n kapab fer ditou. Zis par egzanp, en legzanp, se, mon konnen, bann dimoun Sunset Cruise out there ki pe ekoute, zot konnen ki sa lannen nou pa'n kapab fer ditou Sunset Cruise akoz COVID. Epi bann private function also in desann en pe sa lannen, akoz nou bezwen respekte lord ki Minister Lasante i donnen. Bann show ki nou abitye ladan, nou bann outdoors activities, tousala, nou pa'n kapab fer preski nanryen sa lannen. Savedir in vreman afekte zot, ler zot pe mete konmsi. Deza, Desanm, depi Desanm lannen pase, preski en an depi legzistans COVID. Savedir in afekte zot. Definitivman. En bon pe. Bon pe. Bon pe. Ou bezwen adapte ek bann nouvo normal, parey nou dir. Ou bezwen, like, i fasil pour adapte? Lo komansman, ti tap for menm. Me selman apre i vin en deal toulezour, konmsi, like, Mon retourn ankor lo sa zafer fonksyon, en, dizon nou retourn dan en fonksyon. Mon asire si ou pe fer en fonksyon maryaz, en dimoun in vin get zot, in fer son request, mon mazinen zot, sa dimoun i bezwen request zot davans, etan donnen ki zot vreman, vreman busy avek zot bann, zot entertainment, sa dimoun i bezwen request zot davans. Dabor, eski zot zwenn sa dimoun davans pour fer en kontra formel, petet asize koz ek li, what she wants or what he wants, what they want, e apre la, zot drafte en kontra e zot diskit bann zafer? Ki mannyer i marse? Sirtou parey maryaz. Maryaz nou pran li koumsa nou. Maryaz en keksoz en pti pe delika li. Parey en dimoun in, si en dimoun in deside pour marye ozordi, i ti a kontan konmsi sa levennman i pas fantastik, tre byen. Byen. Nou, parey nou de Michel, nou pran en lapros ki nou zwenn sa de dimoun. Avan. Sa de dimoun, son MC, oubyen son wedding organizer. Planner. Wi, pour kapab eksplik nou ki zot oule pandan sa lannwit, dan zot resepsyon, kwa ki zot pe fer egzakteman, bann sanson spesyal ki zot anvi nou pe zwe. Si en konparezon, pa tou maryaz ki nou al zwe ki annan band. I annan maryaz ki zis DJ. Zis DJ. Konmsi, ou konpran, nou bezwen travay ek dimoun ki, alafen dizour, alafen lannwit, i dir, ya, konmsi sa ki mon ti anvi. Ya. Sa ti en maryaz, sa ki mon ti anvi, konmsi. E si ou permet, si zot permete, ki bann pri ki zot sarze? Dizon en maryaz depi 5 er apremidi ziska 2 er bomaten. Sa i depan. I varye zot pri? Ya, i depan ki ou anvi, konmsi, like, konnen, i depan. Pa for, non? Non, i pa for, pa for. Ase balanse. Ase balanse. E zisteman, nou annan de premye teks ki antre, mon pas lo premye, dir bonzour Carol, bonzour osi de zoli zonm, pa konmanse la bomaten avek sa de zoli zonm. I dir keep up the good work, mersi bokou. Zot, nou war de zoli zonm la bomaten, nou bann dimoun pe get zot la bomaten. Mersi. I dir zot keep up the good work. Mersi. E si mon pou pran ankor enn la bomaten, i dir bonzour Carol, sa de DJ is the best. Sanmenm sa de DJ ki fer nou dans an fol. Wow! Dans an fol dan Vandredi, dan Wave, Carol, ler ou annan ou parti, man, rod sa de DJ. Ou ta dan soulye pou ize ker, all the best, mon de DJ, Vandredi nou a zwenn, fini donn randevou ta. Mersi. Avek zot, i dir, mon enterese ek sa pti bout ou talon soulye pou ize. Konmsi kwa ki pou fer sa talon soulye ize? E li va nou dir, danse depi ler ou vini ziska ler ou ale. I dir dans an fol tou. Dans an fol tou, manman. Wi. E konmsi, mannyer i ete dans an fol, lo latet kwa, mannyer i ete li? Diferan fason i vini ale la, diferan fason. Kan ou latet, ou anler, si ou anvi. Sa i dans an fol. Wi, wi, wi. Ki vin anmenn mwan lo sa kestyon. Dizon, pran en zour Vandredi laba kot Waves Bar, par egzanp, ki bann zanr lanmizik, ki mannyer ou pou konmans met ou playlist, ki mannyer ou pou konmans avek ou bann sanson? Well, i more or less, i depan kalite crowd. Konmsi, akoz, pour serten ki nou dan lanmizik, ou vini, ou pe asize, ou pe get ou, ou kind of, kapab balans ou en pti git, konnen ou. Rod ou, taler nou, tou dimoun pe danse, si zanmen. Savedir tou le Vandredi kot Waves Bar, zot konmans ek menm lanmizik oubyen zot sanze? Sanze. Zot sanze? Ya, diferan. Kot lanmizik, selman tou zanr lanmizik? Tou zanr, tou kalite. Ya. Konmsi, eski i annan en letan kot zot in war zot dan en sitiasyon kot zot floor i vid, dimoun pa pe danse? Non, pe koz, si ou pe koz kot Waves Bar, well, pa ganny drwa danse, personn pa ganny drwa danse. Akoz dizon, konmsi bann letan avan menm, konmsi ti napa COVID, kot bann letan kot zot in fer zot bann DJs. Parey mon dir ou, crowd ki dir ki pou fer. Ya. Mon vini, mon get ou, se rod ou, within en demi erdtan, mon fini war ou. Mon pankor leve menm. Ou war mwan? I enposib pou pa leve. Enposib, en? Enposib pou bezwen leve. E mwan, ki ler mon pou leve, mon pou dans an fol menm. La ou pou ale menm parey sa pti fi in dir la, madanm in dir la. Ou lo latet la. Lo latet menm, en? Ou latet. Me, donn mwan en sanson apepre kwa ki, konmsi letan dir dans an fol. En sanson ki pou vreman fer dimoun dans an fol. Lekel ki zot war, zot crowd i kontan, konmsi ki, la mon donn tou menm sa zour la, konmsi. 2020, Novanm 2020, nou pou dir Jérusalem, a. Yeah. Ki pou dir? La Novanm. Jérusalem? Yeah. E sa sanson ki fer dans an fol la? Wi. Non, Novanm 2020, sa. Wi. La, i sa la? Ya, Oktob, Novanm 2020, sa, ya. Savedir la, i koumsa la, mon leksperyans pour mwan konman MC, mwan osi, ou war sa sanson, i ganny zwe trwa, kat fwa dan lannwit. Ya. Ya. Konmsi kanmenm, wi, DJ ou pa sipoze repet sanson. Nou sey nou mye pa, me selman dimoun i kontinyen. Me dimoun ki demande. Zot ankor, si mon pa nou dir, zot ki dir ki pou fer. Akoz ou war ou floor i plen. Ya. Ou zwe Jérusalem, ou war ou floor i plen. Zwe li trwa, kat fwa sou de, menm dimoun ki vin lo floor. Vin ankor, me selman ou rod zot ankor, zot pou vin ankor, ou konnen. E nou dir, nou zwe kat, nou zwe trwa la. Nou tenir. DJ ankor en fwa. Zot ankor en kou, ou konnen. E, zisteman, ou ki dan lakour ki pe regard nou la bomaten, anmenmtan nou pe koze dan nou topik konversasyon. Lo ou lekran, nou pe montre ou enn de zimaz ki DJ Michel ek DJ Oscar in anmennen pour partaz avek nou. Sa i zot bann pti entertainment, zot bann aktivite ki zot fer, zot bann portre ki zot in anmennen pour partaz avek nou. E zisteman, i annan bann dimoun ki ankor ki pe demann kontak. E zisteman, ti enn mon kestyon pour demande, eski i annan okenn kontak ki nou kapab donn bann dimoun la bomaten ki pe rod zot kontak pour kek fonksyon? Yes, any kontak, parey pour mwan, Oscar, i 72 38 96. E Michel? 276 05 54. Vwala, Sesel, ou ki pe rod kontak sa de best DJ, parey zot dir, zot menm zot ki'n dir, dezole, zonm la bomaten. Alor, sa pour DJ Oscar, se 272 3896. E pour DJ Michel, ou a ganny li lo 276 0554. E tou pti fonksyon, e ou kapab call zot, zot ava entertain ou, parey zot dir, i dir, zot tit i dir ONM Entertainment. Eski in deza arive dan en zour, swa en nwit, kot zot war zot dan en sitiasyon kot zot ganny plis ki enn ou de fonksyon dan en sel zour sa? Bokou fwa. Bokou fwa? Ya. Me ki mannyer zot fer? Wi, parey mon dir nou, mwan mon al en bor, li al lot bor. Zot kase konmsi la? Kas an de la. Koumsa, pa swa. Okenn bout dimoun, pou anpes lot dimoun kot zot, like, ou konnen, ou konnen, ou konnen, se mwan. Bezwen fer koumsa. Yeah. Apre nou kapab switch. Mon al kot i ete, i vin kot mon ete. Konmsi si enn i Port Glaud, enn i Beau Vallon, zot switch menm? Yeah, nou kapab, yeah, nou switch. Yeah. Me si mwan, konmsi mon fonksyon pour mwan, mon dir, mwan non, mon request, prezan sa zour dir mwan, be ou konnen, annan en lot request, menm si mon request ti avan, zot pe kas an de, parey zot dir mwan, mon dir mwan non, mon le zot toulede dan mon fonksyon. Ou actually pa pou notice. Ki mannyer mon pa pou notice? Mon pa pou war enn, mon pou war zis lot. Non, kot boner, mon pou la, mwan. Oh, ok. Mon pe zwe, mon pou la, mon pe zwe. Apre, ler pe danse, ou pou ale, vini ou. I annan DJ ki pe cover kot i ete laba. Apre, mon pou ale, mon osi mon pou cover laba. Ou pa pou, actually, pa pou notice, ou pa pou notice, ou pa pou, yeah, nou toulede nou pou la, yeah. E mars koumsa la, en? Yeah. Annefe, nou fek fer sa de trwa mwan pase. Yeah. Yeah. De trwa mwan pase, nou fek fer sa. Well, mwan, mon ti kot Waves Bar, like usual, boner. Apre en serten letan, i annan plizyer DJ ki afilye ek nou. I annan enn ti vin kouver mwan kot Waves Bar, mon switch, mon al kot ICCS, kot Michel i ete. Ler mon ariv kot ICCS, Michel i sorti ICCS, i al kot Waves Bar. I pa, konmsi sanmenm sa ki dimoun pa pou zanmen fer sa remark. Alor, se mars koumsa, en? Yeah. Akoz finalman, kanmenm toulede la, zis enn ki pe zwe. So, mon ler zwe, li zwe, ale koumsa, rotate. Kapab, en? Kapab. I fatigan, selman nou kapab. I fatigan, selman nou kapab. Zot pou kontinyen sa? Kontinyen. Ziska ki tan? Ziska ler ganny sekirite, bon. Ziska sekirite? Ya, pou arete. 63 an, ou pe dir? 63 an, arete. Ou pou aret 63 an? Ya, ou pou aret koumsa, wi. Ya, definitivman. Ou pa le kwa? Ou osi, Oscar? Mon krwar, well, mon kontan lanmizik. Parey Michel in dir, lanmizik i terapi. Lekel ki pa pou kontan lanmizik? Parey Michel in dir, 63 an. E mwan, 63 an, si mon ankor annan lafors. So, ou ankor kapab? Ase, wi, mon pou napa lafors pour lev sa bann speaker pour ha. Selman kekfwa mon zanfan i ava donn mwan lanmen, anmenn bann keksoz. Dadi a zwe. Ki anmenn. Akoz dipen vin koumsa. Dipen vin koumsa? Mwan, mon pa anploye, mwan, mon vreman la avek lanmizik. Ya. E zisteman, depi ler zot legzistans ziska la, ti COVID ladan, avan COVID, eski i annan lavi ladan, ki zot pe fer? Ya, i annan lavi ladan. I annan lavi. Selman parey Oscar fek dir, i difisil. DJ ou bezwen lev speakers. Lekipman. Ou vin premye ou menm, dernyen ale ou menm. I dir. I pa get fasil parey. Ler dimoun i dir ou zwe lanmizik, pa en zwe, en travay. En travay. En travay. Gro dipen. Gro dipen, ya. Pa pti dipen, wi. Non, non. Gro dipen. Gro bal afer. Ya, ya. E zisteman, nou pe koz lo lekipman, ki anmenn mwan lo sa kestyon lekipman fas a teknolozi konmela, ki mannyer i ete, ki bann kalite lekipman ki zot pe servi konmela? Fer dizon pe al zwe en fonksyon. Well, back in the day, nou servi speakers ek amplifier. Ozordi, nou pe servi bann self-powered speaker. En pti laptop. Avek laptop, ya. That's it. Avek controller. Ya. Se tou ki fer tou sa bann tapaz? Ya. Apre lalimyer pour donn bann pti lefe, ou konnen. Ya. E prezan, dizon zot pe al dan en fonksyon, la parey, fer konmsi ou pe al dan enn, dan menm zour ou pe al dan enn, eski zot annan en backup equipment? Akoz you never know ki kapab arive dan lannwit, en kouran i kapab koupe, bril keksoz. Eski zot annan en backup equipment ki zot trenbal avek konmsi? Dir laverite, nou pa al ek backup as such, me selman nou annan nou backup la. Nou annan nou backup dan nou storage facility. Me selman, let's say, an konparezon, Anse Royale, lekipman i anvil, i annan DJ ki reste Au Cap. Nou kontak DJs, nou unite. Toultan nou pou et kanmarad, whether ou dan ONM, ou dan KMK, ou dan, nou unite. So, ou pou ganny Khalid avan ou backup. E dan zot DJ osi, en kestyon ki pou leve, se ki son. Son i en konsern, letan ou pe fer dan lanmizik, etan donnen ki zot DJ, ki mannyer zot kapab sertifye en nivo son konfortab pour zot crowd? Mersi pour reponn sa. I dir Oscar reponn. Yeah. Well, i depan landrwa kot ou ete. Pa en landrwa fermen. Nou pa pou, konmsi, epi nou bezwen get laz dimoun osi ki la. I annan dimoun ki en pe pli aze, zot pa tro kontan sa bann boum, boum, boum tapaz. Me selman, nou bezwen ziz lo sa bann kote koumsa. Nou bezwen met en serten nivo son ki konmsi dimoun pe satisfe konmsi. Ou konpran? En konparezon, nou pa kapab al dan en lakaz, dir, al lev trwa madanm, se pa sa, msye. Ou anmenn, se pa kantite speaker, kantite isi, kantite laba. Ou konpran? Nou bezwen anmenn en serten nivo konmsi ki nou, at least sa fonksyon, tou keksoz pe ganny pas byen. Ou pa pe al grenn ver sa madanm dan son vit fer tonbe laba, konpran? Dernyen kestyon, lo kote DJ konsernen, etan donnen ki zot de DJ, kwa ki fer zot diferan avek bann lezot DJs? Mon pou dir, DJ i en art, li, non? Dir koman en art. Tou sa ki nou fer, i more or less nou parey, nou. Selman nou unique dan nou prop fason, kapab dir. Ya, mon pa pou dir nou diferan, akoz diferan stil, diferan crowd, ou bezwen adapte. Ou bezwen adapte vit, konmsi, konnen. Ya. Zisteman, la ou dir adapte, zisteman, i annan zot, mon mazinen zot bezwen annan zot music libraries, e toulezour i annan nouvo sanson ki sorti, menm enternasyonal, menm lokal. Eski zot gard li azour, zot kit li azour, zot i ganny update konmsi ki avek bann nouvo sanson ki antre, mannyer zot fer li ganny polish? Ya. E actually, parey nou dir, aswar dan lannwit, ziska 2 er bomaten, ou annan laptop, ou pe dormi ek lanmizik pour, like, scroll, update konmsi? Update, ya. Prezan antre nou bann DJs, nou share lanmizik, konnen. Tou lannwit konmsi, kanmenm ou al zwe apre konmsi zour pa pe al zwe, ou still wake up konmsi? Ya, bezwen asize devan laptop, ya. Rod sanson ki ekoute, met li kot i sipoze ganny mete. Ya, bezwen ekout tou. Bezwen ekoute, akoz i annan sanson ou pa kapab zwe dan piblik. Ou annan bezwen konn bann sanson par ker. Savedir koumsa zot fer. Nou sorti prezan, en lot bout ki dan ONM Entertainment ki nou'n tann nonmen, se Silhouette Cruisers. Dir nou kwa sa, ki savedir la? Silhouette Cruisers? Sunset Cruise, sorry. Sunset Cruisers, plito. Yeah. E more or less, nou, like, ki nou fer, nou pou lwe bato avek Kreol. Nou vann tiket, bann kliyan i vini, zot peye, then nou ale. Sa biznes pour zot de menm stil sa? Ya, pour nou de, ya. En bato nou pe koze la? De. De bato. De bato, ya. Bann bato yacht, krwazyer? Bann katamaran, Odezi. Katamaran. Odezi avek O Plezir. O Plezir, ya. O Plezir ek Odezi, pour zot sa? Non, non. Pour Kreol sa. Pour Kreol. Nou lwe ek zot. Ah, zot lwe avek Kreol. Ya. Prezan nou, apre nou vann nou tiket, nou find nou way pour nou, konnen. Ya. Savedir nou pe koz nwit, zour, lazournen, tousala la. Pour lemoman nou'n fer zis konmansman 5 er, nou reantre by 11 er, 11 er edmi. Aswar? Ya. Wi. OK. Zot pa ankor fer nwit ditou? Selman sanmenm sa ki annan, i annan en demann ki dimoun i dir koumsa, i ti, anyway, i ti pou dan nou plan pour sa lannen la. Dimoun pe dir konmsi letan i tro short, konmsi ou konnen ler dimoun i konmans anmize, 11 er i tro boner, nou ti pe al sey negosye. 5 er i tro tar, 11 er i tro boner. Ya. Nou ti pe al sey negosye ki nou antre pli tar, at least granmaten, like 2 er. Like nou fer li en parti ki pe konmans 7 er, pe fini 2 er. Or, epi i annan dimoun ki'n dir, OK, aswar, i for gran, bann gran adilt ki vini. At least si nou kapab fer enn zour pour bann zanfan. Zot osi zot a enjoy, konmsi, ou konpran? Me sanmenm bann plan ki'n tonm dan delo sa lannen, konmsi, ki nou pa'n kapab fer li zis akoz COVID. Ya. E ONM, I mean, i pa zis nou de Oscar, parey, i annan en team deryer nou, nou annan nou bann ladies, nou annan nou bann boys, ki annan nou bann barman, en sel team konmsi. Shout out zot tou, mersi bokou, konmsi zot ed nou en kantite. San zot nou pa pou kapab make it. Sa ki nou vwar la, se zot la, lo lekran? Yes, sa se lansman album Swag Tune Vandredi pase. OK. Ya. Sa wi. Be ki bann pri, sa 5 er ziska, dizon, 11 er edmi diswar la, ki zot bann pri? 600 roupi. 600 pour en dimoun? Ya, enkli dinen. Ki annan ladan? Welcoming drink, dinen, ou kapab vin ek ou prop bwar, ou nou donn provide ou ek ice. Apre lo bato osi nou annan bar. Dinen, ou konnen lo bato, i annan bann finger touch lunch, oubyen finger touch dinner, nou kapab dir, enkli barbecue. Ya. For barbecue. Ya. Barbecue. Lo bato pa kapab leze, leze, zafer leze. E ki fason ki ou bookte sa? Nou met lo nou paz. Ya, lo Facebook, nou mete. Savedir si en dimoun i anvi bookte pour li vin lo Sunset Cruises, fodre absoliman i al lo Facebook, napa lot fason fer? Non, lo Facebook. Ouswa i kontakte zot direkteman? Ah, kapab kontakte nou osi, ya. Se pa nou dir pour lemoman. Zot call tanzantan, me pour lemoman nou pa kapab. I annan restriksyon lo la, so, nou espere lannen prosenn, mon krwar i pou OK. Savedir osi, in ganny afekte bonpe. Move. Akoz ler nou ti pe gete, nou ti pe fer Sunset Cruise preski tou le mwan, tou le 2 mwan. Tou le 2 mwan. Tou le 2 mwan nou ti pe fer li. Tou le 2 mwan, en? Yeah, tou le 2, konmsi tou le lafen di mwan. Be sa lannen ni enn nou pa'n kapab fer. Pa ditou? Non, ditou, non. Dernyen Sunset Cruise nou ti fer 2000, mon mazinen, le 27 Novanm 2019. Sa ti enn big menm. Ti gro menm, yeah, akoz sa enn, tou dimoun pe demande, parey mon fek war, i fek pop up lo nou paz semenn pase. Dimoun pe dir, "Man, e sa lannen nou'n mank ankor. Akoz pa pe fer, akoz, ou konpran?" Be i pa nou. Kekfwa lannen prosenn nou ava, si tou keksoz i tourn normal, definitivman, konman nou ganny go ahead, nou asir zot, nou pou remet zot bann Sunset Cruisers ki nou pou donn zot enn. Me la, demann la pa pou grennen fason konmsi ki zot pou kapab met en kontrol lo la, si tou keksoz i OK, konmsi zot ganny go ahead prezan, ki mannyer pou fer? Mannyer zot pe, ya, pou grennen. Konman zot eksite, nou abitye. E nou osi nou mank zot, konmsi mannyer zot fer, nou mank zot en kantite, ya. Ki mannyer zot pou fer vreman konmsi? I en fason first come, first serve sa, oubyen kwa? Ya, ya. Selman si fodre repete, nou repete. Ya, akoz tiket nou kapab vann, ou konnen, si nou fer, pa nou si fer li tou le 2 mwan. OK, nou kapab fer li tou le mwan. Dizon parey mwan, mon dir, mon pe ganny mon laniverser, mon anvi sa zour, be sa zour ki mon pe anvi, mon pa gannyen, ou dir mon pou ganny next time, mon dir, be non, be mon anvi pour laniverser, pa fer nanryen konmsi spesyal ladan, konmsi napa leksepsyon konmsi. Non, non, nou kapab fer, nou kapab fer. Selman parey nou dir, bato i annan load, i annan load zot donn nou, nou kapab pran. Be selman, si ou birthday, i annan zis ou, nou kapab tir en staff. Be pa birthday tousel, pa birthday. Tousel, la, wi. Selman de, trwa, ou konmsi. Wi, wi, trwa dimoun, ase, nou balanse, nou kapab aranze. Kapab aranze. E de lot kote, ou pe retir dimoun kekfwa ki, non, nou tir nou staff. Fer cancellation. Nou tir staff. Ou tir staff. Staff pour met, pour konman kliyan, ou konnen. Ya. Manman i debrouye, ou konnen. Ya. E tou en lantouraz, letan ou pe gete dan ONM Entertainment. E mon war zot byen, parey mon'n dir lo konmansman, zot met zot uniform byen menm, everything konmsi pareyman, dan fonksyon. Ki mannyer zot labiyman i ete? Well, i depan kalite fonksyon. Parey en maryaz. Les mon pran en legzanp lo en maryaz. Anvoye. Nou pa, OK, nou pa pou al dan en t-shirt. Obviously, non. Nou pou bezwen, nou osi nou bezwen. Kare, kare, Michel, i pa koumsa ek mwan. Wi, kare, kare, konmsi li menm. Parey en black tie, konmsi, dizon en black tie wedding. Mannyer pou ete, ya. Ya, nou pou bezwen, parey nou sipoze abiye. Like, parey nou pe al zwe laniverser, ou pran nou dan nou polo t-shirt avek nou logo koumsa. Sa ki lo zot la? Wi. Parey, kot bar anba osi, i parey menm. Konmsi, any fonksyon ki ou war nou pe zwe, any levennman, nou pou toultan dan nou t-shirts ONM. Yeah. Me ki pli gro levennman ki zot in deza perform ziska prezan? Ki pli gro, ki zot konsider pli gro? Pli gro. National Day. National, yeah, Day. National Day. Ki zot in fer? Well, National Day ti en levennman ki Nou koz lo main stage, nou pe koze. Yeah. Lo main stage konmsi. Nou ti lo sa main stage. Epi, ti annan plizyer stage osi. Nou ti bezwen, bann la ti donn nou sa manda. Konmsi pour nou, parey si ti, mon krwar ti annan trwa, pa kat stage. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Pour nou fer sir ki annan DJ lo sa bann stage. At all times. At all times. La menm ler ki nou ti, la menm la ki sa group ki apel TDS, i, well, nou form par osi, i ganny zwenn la. Akoz i annan plizyer DJ ankor. Konpran? La nou pe pran bann DJ, bann lezot DJ, nou pe met konmsi tag zot in. Yeah. Ki fer mon mazinen pour dir, en fwa mon krwar ti annan, tou resaman, sanmenm sa lannen, ti annan en group DJ ki ti perform online, mon krwar, ouswa enternasyonal. Eski zot ti ladan zot? Yes. Online, yeah. Yeah. Zot ti ladan? Yeah. Nou ti fer pour nou separeman, nou selman. Yeah. Me dan nou paz, tou le weekend nou ti fer. Yeah. Yeah. Ler nou ti napa fonksyon pour zwe avek corona, nou ti bezwen fer bann live stream. Yeah. Bann live stream. Yeah. Ki mannyer ti ete rezilta, mannyer in sorti? Ki zot in ti kapab tire ladan? Yeah. Ti bon. Mon ti oule dir dimoun ki la pe siport ou out there. E dimoun ti napa nanryen pour fer. Selman zot in fer li zis en fwa? Non, preski tou le weekend nou ti pe fer li. Yeah. Zot, me la ki'n arive, zot in aret en kou? Wi, akoz la nou, akoz la nou, La zot Waves. E zisteman ki kot Waves demen, le 4 Desanm ki i tonm en Vandredi, i annan en keksoz spesyal ki zot pe fer demen kot Waves Bar? Well, avek bann nouvo normal ki nou ladan, nou pa pe tro kapab fer bann aktivite ki nou abitye fer, wi, bann gran rasanbleman. Me selman nou pe fer bann soft activities, bann pti soft happy hours. Ou konpran? Kekfwa parey, vi ki nou dan premye weekend ki nou pe antre dan Desanm la. Kekfwa demen si ou vini, ou pe asize, ou pe pran en pti drink ek ou fanmir, ou pe pran en pti keksoz pour manze. Kekfwa ou kapab pe tann more Christmas songs demen. 90%. Demen sa, 90%. Wi. Akoz la nou'n konmans Desanm la. Konmsi ou pa dir ou pe fer dimoun bliy corona, konmsi ou pe met zot dan en lot kalite latmosfer, konmsi ki ou pe esey met sa Christmas spirit, konmsi mon kapab dir. Ou konpran? Yeah. Konmsi kekfwa demen, si dimoun i tann plis Christmas song, sa pou, yeah. Apartir ki ler demen? 5 er, 5 er nou deza la, non? 5 er apremidi, en? Ya, vedir konmans sorti travay, si ou desann. Pas direk? Ya, ou vini, ou direk. Konmsi fer se de granmaten, ler ou pa travay. Ya. Apre 4 er. Vini, ou laba menm. Pran en pti drink, apre ou monte, freshen up, tourn ankor. Tourn ankor, tou. Ya, tournen vin la. Nou'n ariv la pour tourn ankor. Nou la, nou. Tournen, ya. Ki fer mon demann zot sa kestyon, dan en lannwit, en, dizon ou pe fer zis DJ sa zour, dan en fonksyon, en laniverser, zot pe fer zis DJ, kantite sanson zot kapab zwe dan en lannwit? Average, dan 1 erdtan, met li 30 sanson dan 1 erdtan, ya. 30 sanson dan 1 erdtan? 20 a 30 sanson dan 1 erdtan. Ya. Savedir si zot in konmans zwe depi 7 er diswar ziska 2 er bomaten, bonpe sanson pe ganny zwe la. Ya. Bonpe sanson. Sa average, me selman i vin plis, i kapab vin 40. It all depend dapre crowd ki ou annan, ou konnen. I annan, parey mon dir ou, crowd ki dir ki pou fer. I annan bezwen sanson 5 minit, koupe zwe lot. Koupe zwe lot, konmsi zis pour ranmas letan, ha? Pour ranmas letan. E la ou kapab ale zwe 2 minit, 2 minit edmi. It all depend, konmsi, ya. E bonpe letan zot egziste konman DJ, i annan bonpe DJ isi Sesel, mon kapab dir, mon pa konnen si zot form parti en lasosyasyon DJ, me selman dan zot prop mo pour zot, konbyen DJ zot kapab krwar i annan isi Sesel? Bonpe nou i annan. Bonpe zot, en? Bonpe. E respe pour tou bann boug ki la, ki anvi vin dan sa. Ya. Parey nou dir, nou tou nou inik. Nou tou nou annan nou stil, selman, an gro, nou tou nou parey. Fer dimoun danse. Fer dimoun danse. Fer dimoun danse. In arive en moman kot vreman napa dimoun pe danse pour en letan, plis ki 30 minit, ou war sa menm dimoun i la, li, me selman i pe asize, tou sa sanson ki zot in zwe pour 30 minit, i pa ankor leve pour dans en parti. Well, lo nou kote, non. Mon pa'n zanmen eksperyans sa, lo nou kote, mon pa konn lezot. Pa'n zanmen arive. Nou kote, ler nou vini, dife menm, non. Dan sa fol. Ya, dan sa fol. Savedir, si en zour en keksoz i ariv koumsa, i annan en problenm. Zot pou dir i annan en problenm la. I annan en problenm, ya. Bezwen annan en problenm. Problenm grav tou. I grav. Grav, ya. Dir ou pa danse, tann i grav. Ya, grav. Pa sipoze pa danse. Egzakteman. Pa sipoze. E Michel, Oscar, avan nou terminen, dernyen pti keksoz ki zot le partaze avek nou, nou'n konn zot prezan, ONM Entertainment, levennman, aktivite, Sunset Cruises, entertainers, kwa ankor ki nou devret pe konnen? Well, mwan, lo mon kote, napa gran keksoz, mon krwar laplipar keksoz in ganny met ater. Selman, gro remersiman konmsi, mon pou dir mersi sa tim ki par deryer nou. Konbyen zot i annan apepre dan tim? Manman. Well, anefe, i annan apepre en dizenn, mon kapab dir. En dizenn zot, en? 10, ya. 10, ya. Dir zot mersi bokou. Sirtou bann fiy ki'n tonbe leve, kit fanmir lakaz, met lanmen ansanm pour nou travay, pour nou avans pli devan. Si kot nou ete ozordi. Sa zot sa, bann fiy la? Yes. Yes, sa ti, sa en tim sa? Ya, ti lansman ABSA. ABSA. Sa ti louvertir Waves Bar anba. Sa zot tou la. Sa tim ki ou war la. Sa tim ki la, zot tou. Konplet sa. Sa nou, sa i konplet. Sa zot tou konplet sa. Ya. Sa zot sa. Ya. Si mwan dir zot mersi. Si kot nou ete ozordi, se gras a zot. Devoué. Zot in devoué. Devoué, wi. Bann fiy, zot kantite. Ya. E pour fini, lo kote Michel? Mwan, se more or less, entertainment for life, kwa. Ziska 63 an, in dir li. Ya. Wi, sa se mon konnen lafors, mon pou la, mwan. Ou pou ale menm? Ya, donk pou war mwan la. Ya. Se mon 63 an, bezwen retire, ou konnen. Asize, get manrmay en kou prezan. Get manrmay. Si zanfan, si annan, zafer. Zisteman, zot zanfan, zot war li konmsi, zot war zot pe antre dan sa lepa konmsi? Ya, mon annan en pti fi. I ladan? So, laba entertainment, i pou danse, i pou fer tou, konmsi, ya, ladan menm. Bon, si sa de ki mon annan. Pe vini? Zot osi. Parey enn ler, nou dan lakour, pe, parey enn ler, mon dir, OK, mon a pran en kou, mon kontrol mon laptop, mon a met devan mwan. La, i annan sirtou sa enn dernyen. Li konman i war, "Daddy, les mwan zwe en kou." Les mwan zwe en kou. Sa lot pli gran osi, i montre lentere. Mon ti a kontan zot ti a swiv. Selman, pa negliz zot ledikasyon. Letid, ledikasyon. Ya, ya. Vwala, Michel e DJ Oscar, mon byen kontan mon ganny zot la bomaten, pe letan nou pe gard kontak pour nou fer li atraver bann lezot progranm, me finalman, se Bonzour Sesel ki'n take charge of that. Mon kontan, mon pou dir zot, menm si nou pe pas dan letan difisil, nou dan en nouvo normal, parey ou dir, sa gro dipen pa la, me selman kontinyen, bon kouraz, mon mazinen disi lannen prosenn, keksoz a retourn en pti pe, apre amelyore, apre a retourn normal. Ki zot dir? Ya, wi. Definitivman. Definitivman. Bezwen retournen. Ya. I a bezwen retournen, li. Ya, bezwen retournen. Akoz sa letan, en move tan, i bezwen annan bo tan apre, ya. Egzakteman. Michel, Oscar, mersi bokou e pas en bonn zournen ozordi. Mersi. Mersi, Carole. Mersi pour envit nou, ya. En plezir, en plezir. Wi. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek DJ Oscar e osi DJ Michel, ONM Entertainment, ki vreman zot annan kwa ki form sa portfolio ONM Entertainment.